Bonjour à toi. Alors aujourd'hui, je vais te raconter une histoire un petit peu particulière parce qu'elle est née en fait un jour que j'étais sur l'océan alors que j'habitais en Bretagne. Il m'arrivait des fois de partir avec des amis, des inconnus sur des gros bateaux pour aller observer les animaux marins, voilà, qui volent, qui plongent, qui sont dans l'eau. Et un jour que j'étais sur un des bateaux, voilà, c'était un jour magnifique, il y a une histoire qui m'a été soufflée par une mouette qui passait par là. Et du coup, je l'ai écrite pour être sûre de m'en rappeler. Alors, je vais te la lire, et c'est l'histoire d'une petite tortue. Et c'est une histoire très très particulière, tu vas voir. Alors, la petite tortue. En fait, c'est l'histoire d'un rêve. C'est le rêve d'une toute petite tortue de mer qui vivait sous l'eau. Et elle n'avait qu'un rêve, et son rêve à elle, c'était de voler, de s'envoler. En fait, elle voulait vivre l'air, elle voulait sentir, elle voulait respirer. Elle voulait vraiment voler, en fait. Alors, elle essayait. Mais à chaque fois qu'elle voulait battre de ses petites pattes, rien, il se passait rien. Pas un souffle, pas un vol, pas d'envol, rien. Alors, elle s'y prit autrement. Et elle décida de marcher, elle se mit à marcher. Puis alors elle marcha, elle marcha tellement longtemps qu'elle marcha jusque là où elle sortit de l'eau. Et là, elle marcha encore, et elle marcha encore très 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 longtemps. Et puis, tout à coup, elle réalisa qu'elle se retrouvait en pleine terre de sable et de poussière. Et c'était un désert immense pour elle, avec des particules infiniment petites. Et pas d'eau, absolument pas d'eau. Et là, à cet endroit d'elle, en fait, qui se souvenait d'avant et de l'eau, elle a pris peur. Elle a pris vraiment peur. Ce genre de peur qui est dense, qui fige et qui retient, qui bloque, elle était pétrifiée de peur. Et elle se sentait vraiment si seule et abandonnée. Elle était comme un enfant perdu. Elle se sentait séparée, oubliée. Elle avait peur et elle était triste. Dans le grand espace jaune et brun, noyé sous le soleil et noyé dans le soleil, elle se demanda alors: mais qu'ai-je donc fait? Mais qu'est-ce qui m'a appris d'aller marcher comme ça? N'importe quoi. Pourquoi suis-je là? Dans ce désert de désirs, de rêves, n'importe quoi. Je suis là maintenant en plein milieu du grand vide, seule et libre. N'importe quoi. Libre de rien. Et c'est là que sa peur, elle s'est transformée plus en tristesse, en chagrin. Alors comme quand on est triste, elle se mit à pleurer. Ou plutôt, il se mit à pleurer en elle, et elle pleura. Lentement, elle pleura. Et puis quelques paroles de larmes lui vinrent, c'était l'eau du cœur aimant. Mais elle pleurait dans ses larmes, ça pleurait dans son cœur. Alors elle fit un truc un peu inhabituel, et elle se mit à prier le ciel, la terre, tous les vents, et aussi la mer, les océans, la lune et le soleil, les étoiles. Elle les pria de bien vouloir la reconduire à son eau natale, son lieu originel, au sein de son tout premier berceau, à sa source, à son origine à elle. Là où elle connaît tous les champs de lumière et l'éclat des couleurs, des sons, des lumières colorées qui se reflètent dans l'eau, échos sonores et vibrants. C'est là qu'elle voulait être, dans le connu. La petite tortue pria comme on rêve, avec le silence de la nuit qui vint alors dans le désert. Il faisait très très noir, c'était le silence, un long silence. Sans le savoir, elle méditait. Sans le savoir, elle rêvait, tout éveillée. Et là, imagine, le tendre mystère d'un éclat de lumière, celui d'une toute petite étoile dans le ciel. Un éclat de lumière se présenta à elle, et à la terre, bien sûr.
et cette petite étoile dans le lointain là-haut du ciel et en même temps si proche de la tortue se mit à briller un petit peu plus qu'avant, à sa façon. Et là, elle brillait sans peine, sans aucune peine, c'est-à-dire sans limite, sans se restreindre, et elle rayonnait de tout son éclat. Simplement, elle rayonnait. Et cette lumière, cette source lumineuse, devint à la fois progressivement plus vive, plus douce, unique. C'était comme un chant en fait qui touche, qui ondule, qui danse. Alors évidemment, des jambes lui furent données. Des jambes apparurent à cette étoile vraiment, et c'était une magnifique parure pour une étoile. Et ensuite, peut-être la présence d'un ange. En tout cas, il a été tracé sur un souffle, 2 petits traits comme pour des bras, comme des ailes de lumière qui se déploient dans le ciel. La petite étoile, elle s'est mise à marcher et à sautiller dans la voie lactée. Elle dansait et elle volait. C'était une étoile volante, une danseuse étoile. Elle était rayonnante et étincelante. La petite tortue s'est retrouvée simplement être émerveillée, stupéfaite, dans le silence. Elle se sentait reliée. Est-elle un fil d'argent les reliant? Un cordon d'or les unissant? L'étoile, donc cette danseuse étoile, a vraiment regardé d'un peu plus près la petite tortue et elle l'a mise en lumière. Elle l'a mise dans la lumière. Une façon à elle de l'éclairer, de la guider, de l'accompagner, de la reconduire chez elle en fait, c'est-à-dire juste à elle-même, à la maison. Et c'était bien plus près que la petite tortue ne le pensait. Alors sur un seul souffle, oui, un seul souffle, sur un arc-en-ciel de lune ronde, un cercle en ciel. Eh bien, c'est à cet endroit même que la petite tortue a compris que cette caresse lumineuse et enveloppante, le fil de sa vie, cette étoile qui brille, qui danse, qui marche, qui respire et qui vole, en fait c'était elle, tout simplement. C'était tout elle, lumineuse, lumière, et elle revenait à elle. Et alors elle se dit, à voix haute ou à voix basse, en fait elle ne se rappelle pas, mais elle a pensé ça. Moi, petite tortue, c'est moi. Je suis cette lumière, ce parfum d'étoile qui se répand comme une fleur s'ouvre et m'invite au cœur de la beauté. La lumière qui guide et qui sait depuis toujours là en fait. Ça n'a jamais cessé d'être là, depuis toujours. Toujours. Alors la petite tortue fit en direction du ciel un sourire radieux, constellé de remerciements, de gratitude. C'est comme si elle éclairait encore davantage le ciel. Et là, elle se mit à remercier son premier rêve. Ce rêve de voler, rappelle-toi. Ce réel du réel enchanté qui l'a conduit et placé là où la magie opère, au cœur du mystère révélé et offert, qui lui a été donné à elle, mais comme il est donné à chacun. Là où la petite tortue peut tout, car elle est réconciliée avec elle, unie en elle et en tout. Elle est unie avec le ciel et la terre. Elle est invitée à se fondre dans la grande bleue nourricière, comme dans l'eau céleste, infinie, éternelle, étoilée de frères et de sœurs, vers qui s'envoler sans limite, sans crainte et sans peine. La petite tortue comprit que c'était le temps de la rencontre, dans la patience infinie de l'amour. Alors il lui a semblé que la petite étoile s'est mise elle aussi à penser et à murmurer, parce qu'il lui a semblé entendre cela. Va, petite tortue, va, va. Tu sais maintenant te conduire dans la vie, dans l'eau de la vie lumineuse. Va y resplendir, respire, éclaire, rayonne, inspire, expire. Tu es l'étoile du précieux, sur terre, en toi, comme dans le ciel. Va et rêve, tu es ancré, tu es enraciné, au cœur de ta vie, bien vivante, en paix. Va et sois et ose. Envole-toi, envole-toi et plonge au cœur de ta propre lumière.
au cœur du rêve de ta vie, au cœur du rêve d'être toi. Va, grande et magnifique tortue, bon envol dans ta vie, va et rêve encore, va. Voilà l'histoire d'une tortue devenue grande, juste dans le fait de croire en son rêve. Voilà, moi je te laisse rêver à ton tour, ce qui est ton rêve, ce qui est ta façon à toi d'être grande parce que ton rêve est grand et que ton rêve il t'aime. Voilà, et puis une fois encore avec les sons de la démo dans leurs vibrations, leur résonance, on écoute et on se salue. Et à très bientôt à toi, à nous de se retrouver avec grand plaisir.